parler reden wir über de ces deux points. Reden wir über diese zwei Themen. Ces deux derniers points Die zwei letzten Punkte dans cet verset 4. in diesem Vers 4. Il s'agit de la vantardise Über die Hochmut et l'orgueil. und den Hochmut. Ah, nakangi osika. Akosa biso. Ah, tobaneli thème na biso le. Unser Thema heute La ist. vantardise et l'orgueil. Deutsch. Okay. Orgueil ist Hochmut. Aha, und dann? Vantardise, ich kenne das Wort nicht. Ah. Das Wichtigmachen. Das Wichtigmachen, danke. Alléluia. Donc, c'est deux choses différentes. Diese zwei wichtigen Sachen. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Amen. Quand je fais comme ça, comme de la blague, mais c'est important. Es ist wichtig. Je suis dans la joie Ich bin in der de Freude voir que zu sehen, tu dass cherches le mot. du suchst Parce die que Worte. ces deux mots-là, Denn manche Worte, c'est compliqué. Es ist À chaque fois, schwierig. comme c'est la même chose, mais c'est dass das Gleiche ist, la vantardise das Wichtigmachen et l'orgueil, und der ce Hochmut, sont des choses das différentes. sind unterschiedliche Dinge. Amen. Amen. C'est ce que nous voulons expliquer à Und l'église. das ist das, was wir erklären Et nous wollen. mettre en garde face à ces deux choses. Écoutez maintenant la signification de ces deux mots. Hört bitte über die Bedeutung dieser zwei Worte. La vantardise Das Wichtigmachen veut dire bedeutet l'habitude de se glorifier avec excès de ses qualités ou de ses actions. Das bedeutet die Attitüde, die Einstellung oder die Gewohnheit, ja, sich zu erheben, sich selbst wichtig einfach zu machen. Amen. Amen. Donc quelqu'un qui est vantard, Derjenige, der sich wichtig tut, c'est quelqu'un ist jemand, qui se glorifie à l'excès. der sich selbst einfach in Überragung On dit à fühlt. l'excès parce que c'est là, on peut se glorifier un peu quand même. Man kann sich selbst Apôtre Paul dit, est-ce que je peux, s'il faut que je me glorifie, je me glorifierai par la grâce de Dieu. wenn ich mich selbst loben müsste oder mich hochreden müsste, On peut un peu se man kann ein glorifier. bisschen sich Mais hoch il y a aussi sprechen, des choses aber es gibt par Dinge, lesquelles la Bible nous permet die Bibel de se sagt, glorifier. wo man sich selbst hochsprechen darf. Mais ce n'est pas toutes les choses. Aber es ist nicht in allen Dingen. Maintenant, ici, Aber hier on nous dit, sagt es, la vantardise, dass das c'est une Wichtigste habitude. ist eine Quelqu'un Einstellung. qui a l'habitude. Jemand, der eine Si tu Einstellung vois hat. quelqu'un qui a l'habitude Wenn du siehst, dass jemand das immer macht, sich jedes Mal hochzusprechen, sich jedes Mal hochzusprechen, na makambo ya ye moko, in dem, was er tut, to oyo ya malamu ya koki na kosala. oder das, was er Gutes tut. Donc là, on pousse moto a milobelaka. Das heißt, jemand, der immer nur über sich Amisali la redet. publicité Er na macht für sich selbst Werbung. quelqu'un qui se fait la publicité de ses propres efforts, Jemand, der sich immer durch seine eigenen Stärken und seiner même de Qualitäten saboter. sich selbst sogar zu sabotieren. Est-ce que vous connaissez déjà? Versteht ihr oder kennt ihr solche Menschen? Je vois des gens sur le Facebook, les gens qui se sont Es surnommés gibt zum Beispiel Leute auf Facebook, la belle de Bundes. die La hübsche, plus belle, die c'est allerhübscheste. ça, le vantardise. Das ist das, wenn man sich zu wichtig fühlt. Alléluia. Amen. Les noms, les Congolais ont cette habitude Wir de se Kongolesen, surnommer. wir haben immer diese, uns Namen geben. Et cette habitude est devenue, même chez les chrétiens, même dans l'église, Und diese Einstellung ist auch zu uns qui Christen est consacré gekommen. pasteur et dit, bon, Man sagt, pasteur c'est peu pour moi. Wenn man Parce sich que je konzentriert prêche zum Pastor, bien, alors weil je ich gut deviens predige, dann heißt bishop. ich, Et après il voit, non, ich heiße bishop c'est Bischof, peu. nein, Bischof nicht. Archibishop. Dann wird Archibishop. Après non, archi, Dann sagt c'est man- peu. Anti-archi. Anti-Archi. Alléluia. Amen. Donc tellement de noms. Das heißt, so viele Namen. Seulement pour se faire Nur weil, voir, pour vous faire, Nur mal pour sich- vous montrer que und nur zu sehen, voilà ce que je suis. guck mal, das, C'est was que ich je bin. fais. Das, was ich machen C'est kann. ça le vantardise. Das ist das La Wichtigmachen. vantardise. Je continue toujours. Ich gehe weiter. La vantardise Das Wichtigmachen peut apparaître kann, lorsqu'une personne wenn eine Person ressent de la satisfaction ou quand quelqu'un considère que des événements prouvant sa supériorité
Et par conséquent, répète cela afin que les autres ressentent de l'admiration ou de l'envie. Also in kurzem ist in diesem Punkt jemand, der sich selbst befriedigen tut in Dingen, die er macht oder über das, was die Menschen, wenn jemand mich das ist schwierig. Wenn mich bevorzugt, sprich, wenn jemand mich bevorzugt. Alléluia. Amen. Wertschätzt. Voilà. Dankeschön. Voilà, à la différence de la fierté qui n'a nul besoin de se mesurer à l'autre ni de les rabaisser. Und in dem Unterschied ist, dass man stolz ist und dass man sich mit niemandem konkurrieren muss. L'orgueil, der Hochmut, ça vient, das ça se kommt, manifeste das manifestiert sich, lorsque quelqu'un wenn jemand, se sent, il a des opinions, wenn er seine eigene Meinung hat, qui le convainc, die ihn überzeugen, qu'il est dass er très avantagé, sehr vorteilhaft ist. Je suis avantagé. Ich bin im Vorteil. Je suis bien mieux positionné que vous. Ich bin besser positioniert als ihr. Quand je commence à sentir cela, wenn ich solche Sachen sage, c'est le début de l'orgueil. Das ist der Anfang des Hochmuts. Donc, quand je commence à voir cela, und wenn ich das sehe, c'est ça l'orgueil. Das ist der Hochmut. Je vois que moi je suis au-dessus de vous. Das heißt, ich sehe euch über euch. La Bible dit und die Bibel sagt, que nous devons voir d'autres personnes comme étant au-dessus de nous. Wir sollen die Menschen über uns sehen. Amen. Amen. Donc moi, malgré que je me tiens ici, je suis en train de vous prêcher. Auch wenn ich hier stehe und ich euch predige, quand je vous regarde, et je vous le dis souvent, und wenn ich euch ansehe, und ich sage euch das oft, je suis votre serviteur. Ich bin euer Diener. C'est vous qui êtes des princes et des princesses. Ihr seid die Prinzen und die Prinzessin. Je suis le serviteur. Ich bin der Diener. De votre Père. Und euer Vater. Votre Père. Es ist euer Vater, qui m'a donné cette responsabilité. Der mir diese de vous Aufgabe gegeben hat, euch zu belehren. Donc je travaille pour votre Père. Das heißt, ich arbeite für euren Vater. Donc moi, je ne suis pas supérieur à vous. Das heißt, ich bin nicht über euch. Das heißt, ihr seid über mir. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr das? C'est ça. Das ist la pensée de Dieu. Das ist der Gedanke Gottes. Je commence à vous traiter comme si vous étiez mes esclaves. Parce que moi, je me tiens à la chair. Nur weil ich hier stehe, euch wie Sklaven behandle. C'est là. Da fängt an der Hochmut. Maintenant on dit l'orgueil Jetzt sagt man, der Hochmut peut aussi être confondu à la fierté. Kann auch mit Stolz ein bisschen verglichen. La fierté Stolz sein n'est pas aussi toujours ist auch nicht, mauvaise. Ist nicht schlimm. Parce que weil tu peux aussi être fier de toi. Du kannst stolz auf dich sein. Tu peux aussi être fier du kannst stolz de quelque chose que tu viens de réussir. Von irgendetwas sein, das du erreicht hast, was du getan hast. Je peux aussi être fier de mon Dieu que je sais. Ich kann auch stolz sein über meinen Gott. Je peux aussi être fier de ce que Dieu a fait de moi. Ich kann auch stolz darauf sein, was der Herr für mich gemacht hat. Das ist nicht schlimm. Mais il y a des limites. Aber es gibt ein Limit et l'orgueil. Zwischen Stolz und Hochmut. Ils sont des voisins. Das sind sozusagen Nachbarn. Si la fierté wenn der Stolz commence à déborder la frontière, etwas ça devient l'orgueil. Dann wird es zum Hochmut. Mais la fierté, aber der Stolz, et la fierté, der Stolz, la fierté et la fierté, Stolz ist Stolz. Pas l'orgueil. Stolz ist nicht Hochmut, Stolz ist Stolz. Mais quand ça commence à être exagéré, aber wenn es zu viel wird, ça devient l'orgueil. Dann wird es zum Hochmut. Est-ce que vous me comprenez? Versteht ihr mich? Il y a des gens, quand tu les regardes, tu vois, es gibt Menschen, wenn du den anschaust, dann sagst du, die sind Stolzen. Il y a d'autres, naturellement, es gibt manche, les sœurs. Vor allen Dingen Schwestern. Naturellement, Dieu a fait que Gott hat aus dem was gemacht. Vous êtes comme ça. Ihr seid so.
Amen. Amen. Ça fait partie de votre nature, votre ist ein beauté, Teil votre von jolibilité. Von eurer Schönheit, so wie der Herr euch kreiert hat. Alléluia. Amen. Ce n'est pas mauvais. Das ist Mais nicht si tu schlimm. commences à Aber wenn l'exagérer, du zu parce übertreibst, que moi je suis belle, nur weil ich tu hübsch commences, bin, ta fierté commence à te faire comme si toi und du tu es fängst plus an, belle du que bist die hübscheste von allen, Ah, là tu tombes dans l'eau. dann wirst du fallen. Mais épelade, Aber des boumoissi, il faut ça. ein bisschen diese Freundlichkeit muss sein. Du Frau, du bist so wie ein Mann. Oh, parce qu'on a dit pas l'orgueil. Nur weil man sagt, kein Hochmut, deswegen bist du so wie ein Stein. Ça marche. Oh, tu deviens commando toi. Bist du ein Fels geworden? Talaï, vas la loca, loca. Sei locker. Talaï, Sei loca, locker. loca. Amen. Amen. Alors, Also, en comparaison maintenant entre l'orgueil et la, comment dire, ce qu'on a commencé, la vantardise, und den Unterschied zwischen dem Wichtigtun und dem Hochmut, les deux marchent souvent ensemble. laufen diese zwei Sachen meist zusammen. Quelqu'un qui est vantard, Jemand, der sich wichtig il est hält, automatiquement orgueilleux. wird automatisch hochmütig. Je me souviens. Hört ihr? Quelqu'un qui se parle de lui-même, de ses Jemand, der über avantages, sich jedes Mal spricht, automatiquement, ist parce automatisch, que je me vante, weil ich mich wichtig halte, automatiquement l'orgueil est bin là. ich automatisch hochmütig. Mais Aber un orgueilleux ein n'est Hochmütiger pas toujours ist vantard. nicht jedes Mal oder hält sich nicht jedes Mal für wichtig. Est-ce que vous m'avez compris? Versteht ihr mich? Donc un vantard, Jemand, der sich wichtig hält, automatiquement c'est un orgueil. ist automatisch ein Hochmütiger. Mais un orgueilleux Aber jemand, der hochmütig n'est pas ist, toujours vantard. ist nicht jedes Mal oder hält sich nicht jedes Mal für wichtig. C'est qu'en d'autres on appelle les nazéros. Nazéros. Genau. Nase hoch. Bien, bien. Yeah. Ja, aber Nase hochmäßig. Ce ne sont pas toujours des gens qui sont vantés, qui se parlent. Es sind nicht immer Menschen, die immer über sich sprechen, Mais tu Aber- sens. aber du spürst es. Vous lui présentez la place pour s'asseoir, Man gibt ihm einen Platz zum il Sitzen. ne veut pas s'asseoir là. Er möchte sich nicht dahinsetzen. Il voit que ce n'est pas de son niveau. Das ist nicht sein Niveau. C'est des places. Das Mais ist reste Platz. debout. Aber er bleibt Il ne stehen. parle pas. Er redet nicht. Il ne se vante pas. Und er hält sich nicht für wichtig. Mais il fait de l'orgueil. Aber er ist hochmütig. C'est ça la différence. Das ist der Unterschied. Ce n'est pas tous les orgueils sont vantards. Es sind nicht jeder, der hochmütig ist, der sich für wichtig hält. Tu ne parles pas. Er redet Tu es nicht, silencieux, mais tu es orgueilleux. aber du bist hochmütig. Tu ne veux pas t'associer avec les autres. Du möchtest nicht mit den Tu Leuten vois que les sein. autres ne sont pas dans ton niveau. Die Leute sind nicht in deinem Niveau Et tous ils sont bêtes. und alle sind dumm. Toi tu es intelligent. Du bist Et intelligent tous ils sont moches. und alle sind Toi tu es hässlich belle. und du bist die hübscheste oder Tu hübscheste ne parles pas. und du sprichst nicht. Ça se passe dans ton cœur. Und das passiert alles Et in tu deinem te Herzen. positionnes. Und du tust dich Tu dann te in dieser sépares. Einstellung. Tu te mets à l'écart. Und du tust dich von den allen separieren. Tu vas dans la maison. Du gehst nach On Hause. te présente à manger. Man gibt dir was Tu zu ne veux pas essen. manger. Du willst nicht Parce que essen, tu as weil jeté le coup d'œil dans la cuisine. C'est sale. du guckst in die Küche und sagst, nein, es ist dreckig. Cette femme est sale. Je Diese peux Frau pas ist manger dans sa dreckig, ich maison. kann nicht in diesem Haus Ça essen. se passe dans ton cœur. Das passiert in deinem Herzen. L'orgueil. Das ist die Hochmütigkeit. Regarde-le maintenant, dis tu es orgueilleux et bon voilà. Jetzt guck jetzt und sag, du bist hochmütig und du musst dich Orgueilleux, bon voilà. Du bist hochmütig und ändere dein Herz. Amen. Amen. Comment on a dit le bal en plus? Sag's mir, hab keine Angst vor mir. Alléluia. Amen. Répentons-nous bien aimés. C'est Bekehrt sérieux. euch. Das ist wirklich wichtig. C'est sérieux. Das ist ernsthaft. J'aime faire rire quand je prêche. Ich liebe es, wenn ich ein bisschen zu lachen, wenn ich predige. Tactique Das ist pour meine Taktik, réveiller ceux qui dorment. um alle zu wecken, die schlafen. Mais c'est sérieux les choses. Aber es ist wichtig. Amen. Amen. Tu prends avec moi Du nimmst mit mir Ézéchiel Ezekiel 28, 28, 11 à 19. 11 bis 19. La parole de l'Éternel me fit adresser en ce mot. Weiter sprach der Herr zu mir: Fils de l'homme, Du Mensch, prononce
une complainte sur le roi de Tyr. Stimm ein Klaglied über das Unglück des Königs von Tyrus. Ici, Hier c'est Ézéchiel, ist Hesekiel, un prophète, ein Prophet, un homme de Dieu, ein Mann Gottes, comme moi. wie ich. Dieu lui dit, Der Herr sagt zu ihm, parle, sprich, toi fils de l'homme, du Sohn Gottes, déclare, deklariere, prophétise, prophezeie lamente das Unglück sur über le roi de Tyr. den König von Tyrus. Le roi de Tyr, Der König von Tyrus c'est l'image du diable, Satan. ist das Bild des Teufels. Oui, il y a un roi qui a existé, Ja, es gibt einen König, der parce que existierte, contre cette ville denn diese Stadt existe juste aujourd'hui existiert bis heute noch dans le pays de Liban. in Liban. Si vous regardez Wenn ihr sur schaut l'internet, im tapez Internet, Tyr, wenn ihr Tyrus eintippt, Tyr existe jusqu'aujourd'hui. das existiert bis heute. Mais à l'époque, Aber früher était très important qu'aujourd'hui. war es sehr wichtig für heute. Et le roi Und der König de cette contrée von diesem Ort, était très fier, er war sehr stolz, orgueilleux sehr hochmütig par rapport à la situation qu'il avait. im Gegenzug seiner Situation. Maintenant, Dieu Und der Herr va prendre son image, nahm sein Ebenbild va lui parler, und sprach mit ihm, mais aber indirectement, il était en train de prophétiser, de im parler Indirekten prophezeite er au diable. zum Teufel. Amen. Amen. Parce que vous allez voir des attributs qu'on va voir ici. Ça n'a rien à voir avec quelqu'un, un homme naturel comme ça. Ihr werdet manche Sachen sehen, die haben nichts zu tun mit einem normalen Menschen. Jemand wird sagen, N'a jamais existé. das hat sowas hat noch nie existiert. Regardez. Guckt, Tu lui diras, du sagst, ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Gott, der Herr, ihn spricht. Tu mettais le sceau à la perfection. Du warst der Inbegriff der Vollkommenheit, Première qualité. die erste Qualität. Ah, oh, Das ist das für jemand. quel est cet homme Wer ist dieser Mann? qui mettait le sceau à la perfection? Der Inbegriff der Vollkommenheit Donc cela war. veut dire, Das la heißt, perfection c'est quoi? was ist die Tout Perfektion? ce qui est parfait, Was ist tout ce perfekt? qui est fini, Alles, das tout ce qui n'a pas fertig de ist. tâches, Alles, das tout ce qui n'a pas kein de Fehler règles. hat. Das kein Fehler hat. Maintenant Dieu dit, Jetzt sagt der tu vas Herr, dire à ce roi-là, du wirst in diesem König je sais, sagen, je reconnais, ich weiß, c'est toi. es bist du. Voilà, Du. tu mettais le sceau à la perfection. Du warst der Inbegriff der Cela veut Vollkommenheit. dire quoi? Das bedeutet was? Si on te regarde, Wenn jemand dich anschaut, on voit la dann perfection. sieht man die Perfektion. Donc à toi, il n'y avait pas de Also an der Person ist nichts. même par ta beauté, In deiner Hübschheit, ta richesse, in deinem Reichtum, ton intelligence, in deiner Intelligenz, tout ce que l'on peut. alles das, was es gibt, alles, das der Mensch schauen konnte, Dans cet homme, il y avait. das gab es in den Personen. Quel est cet homme? Wer ist diese Person? Alléluia. Amen. Tu mettais le sceau à la perfection. Tu étais parfait. Du warst perfekt. Si quelqu'un dit que dans le monde ici, il n'y a pas la perfection, Wenn jemand sagt, dass hier il in n'a dieser qu'à Erde venir keine vers toi te Perfektion regarder. und er Voir muss tes dich gestes, anschauen, voir, écouter ton er intelligence, muss deine voir ce que Intelligenz tu veux, anhören, voir das, ton was du argent. willst, dein Geld sehen Il va changer son langage. und er wird seine Aussprache Er wird verändern. wow. Er wird sagen, wow, Ça, c'est un homme parfait. das ist ein Mann, der perfekt ist. Quel est cet homme-là? Wer ist dieser Mensch? Tu étais plein de sagesse. Du warst voller Weisheit. Vous voyez des qualités, ça continue. Hört ihr? Parfait en bonté, en beauté. Und vollendeter Schönheit. Donc, c'est ce que je viens de dire. Même par rapport à sa beauté, Schon allein in Angesicht La seiner Bible précise. Schönheit. Die Bibel sagt, il était parfait. er war perfekt. Un homme parfait. Jemand Perfektes. En ce qui concerne la beauté. In der Schönheit. Quel est cet homme? Wer ist dieser Mensch? Toi là, tu dis, je suis belle. Du sagst, ich bin hübsch, ich bin schön, du bist stolz, ich bin hübsch. Aber wenn ich anschaue, dann sieht man einen Fehler.
Si tu as de beaux yeux, wenn du schöne Augen hast, mais lève sous les amours. aber vielleicht ist deine Nase etwas groß. Toi-même tu dis, ah, Du ça sagst, c'est un amour là, ça t'a hätte ich Geld, chirurgie à dann telle chose. hätte ich meine Nase perfektioniert. Mais Aber quant à lui, er, on dit qu'il était parfait à war ce qui concerne la perfekt, beauté. sogar in Donc, seiner Schönheit. tu n'as rien à Das heißt, du hast nichts zu sagen, du kannst nichts. Et ça c'est Dieu qui dit, hein. Und das ist der Herr, der das sagt. Dieu ne ment pas. Und der Herr Quand lügt nicht. Dieu parle, Wenn Gott il spricht, sait ce qu'il dit. dann ist und weiß er, was er sagt. C'est pourquoi je vous dis ça, ce n'était pas un homme. Il parlait Er à sprach un homme, mais über einen il ne voyait Mensch, pas l'homme, il voyait les diables. aber er sah nicht den Menschen, er sah den Parce que Teufel. tu étais. Denn er war, du Pourquoi? warst. Parce que tu n'es plus ça. Er sagt, du bist es nicht mehr, aber du warst. Était. Ça c'est le Das passé. war die Vergangenheit. 13. Tu étais en Éden. Du lebtest in Eden, Même là où il vivait. da wo die lebten, Le jardin de Dieu. den Garten Gottes. Oh. Tout est parfait. Alles ist perfekt. Même ton emplacement, maman. Sogar da wo du bist, da wo du lebst, Ta maison. dein Ta Zuhause. côte. Wenn jemand reingeht, Ta cuisine. er guckt die Ta Küche, salon. er guckt nach dem Wohnzimmer, er guckt alles das, was du kochst. Und es gibt nichts, wo er mängeln kann. Alles ist perfekt. Éden. Eden, Jardin de Dieu. Garten Gottes. Qui est cet homme? Wer ist dieser Mensch? Es-tu comme ça? Bist du so? Attends, tu as fier, tu as fier. Auch wenn du stolz machst. Si on vient dans ta Wir maison, werden heute zu dir nach Hause kommen. il y a des gens qui ont refusé même que je Es vienne gibt rendre manche visite à la Leute, maison. die wollten nicht, dass ich zu dir nach Hause gehe. Cette année, je vais venir dans ta maison. Dieses Jahr komme ich heute zu deinem Haus. Auch wenn du nicht willst. Moi-même, je vais venir dans Ich ta werde maison. selber Je vais te kommen. rendre visite. Ich werde dich besuchen. Alléluia. Amen. Pourquoi? Je viendrai chez toi. Ich werde zu dir kommen. Tu étais couvert de toute espèce de pierres précieuses. Und du trugst Edelsteine jeder On Art. commence à citer Wir fangen an. des sardoines, Wir fangen mit Cornwall, des topazes. Topaz. Es gibt manche Sachen, Toi, die tu ne manchmal connais les gehören. diamants. Du kennst nur Écoutez, Diamanten. il y a des pierres là. Es gibt Sachen. Il n'y a pas seulement les diamants. Es gibt nur nicht Il y a Diamanten. sardoines. Es gibt Il y a des topazes, des diamants. Es gibt Diamanten, Ah, ça, tu le connais. das kennst du. Des chirsolites, Jaspis, d'onyx. Ça aussi, Onyx. oui, bien, on Onyx kennst du, peut tous en faire onyx. wenn wir eine Schwester Onyx haben. Des jaspis, Saphire, des saphirs, Saphire, des scarboucles, Rubinen d'émeraudes und Smaragde et de l'or. und Gold. Quel est cet homme? Wer ist dieser Mensch? Est-ce que dans notre église nous avons quelqu'un de comme ça? Haben wir jemanden in unserer Gemeinde, der so ist? Also tout à l'heure, moi. Ihr redet immer ich. La Bible continue en disant, Die Bibel sagt so, tes tamourins et tes flûtes étaient à ton service. sie waren kunstvoll Ça verarbeitet c'est maintenant und pour den vous, les feinsten. musiciens. Und das ist jetzt für uns Musiker. Il avait tous les instruments. Er hatte alle Instrumente Était là à son service. und sie waren da zu seinem Dienste, Préparé pour le jour où tu fus créé. vorbereitet für den Tag, wo du kreiert worden bist. Oh, mutandege nini wani. Was ist das für ein Mensch? Toi, Du, même pour te créer là-même. nur um dich zu La erschaffen. Bible dit, Die Bibel sagt, a pris la poussière, der Herr nahm Lehm a fait cette statue-là. und hat dich geformt Après, il a soufflé. und hat in dir die Luft Tu es eingepustet. devenu ce que tu es. Und dadurch bist du das geworden, was du jetzt bist. Pourquoi on dit tu es venu de la poussière, c'est de la poussière où tu es. Und deswegen sagt man, du bist von Lehm gekommen und wirst auch zurück. Mais quant à lui, Aber in ihm,
Avant qu'il soit créé, bevor das man ihn kreiert hat, Dieu a pris toutes ces pierres précieuses. hat der Herr alle diese Steine gegeben. Et il a pris aussi les instruments de la Und er musique. hat auch die Instrumente gegeben. Il a tout rassemblé Er hat alles vereint, pour créer seulement un homme. um nur einen Menschen zu kreieren. La perfection. Die Perfektion. Maintenant, Und jetzt? tu étais un chérubin protecteur. Ah, Sag, aux ailes déployées. Auf meinem heiligen Berg ließ ich dich wohnen. Ein Cherub schützte dich mit ausgebreiteten Flügeln. Je t'avais placé et tu étais sur la sainte montagne de Dieu. Du warst auf dem heiligen Berg Tu marchais au milieu de pierres étincelantes. und du warst zwischen den feurigen Steinen umher. C'est là où j'ai compris que c'est le diable. Und da habe ich verstanden, dass das der Teufel ist. Parce que le diable Denn der Teufel n'était pas le diable avant. war nicht der Teufel zuvor. Le diable était Der Teufel war un vorher archange, Lucifer. ein Engel, ein Erzengel, Luzifer. Lucifer, ce n'est pas un mauvais nom. Luzifer ist kein Mais c'est schlechter Name, devenu un mauvais nom. aber ist ein schlechter Name Parce geworden. que le propriétaire de ce nom a Denn chuté. der Eigentümer von diesem Namen Mais c'est son ist nom gefallen. que Dieu l'avait donné. Und diesen Namen, den der Herr ihm gegeben Le hat, chérubin die Cherubin, Lucifer. Luzifer. Il marchait Er lief dans toute sa gloire. in all seiner Au Herrlichkeit milieu de pierres étincelantes. zwischen Bergen und feurigen Steinen. Chérubin Die Cherubin, Lucifer. Luzifer, Plein de beauté. voller Schönheit, De l'or, des diamants, mit Gold, mit Diamanten, émeraudes. mit Rubinen, Quelle gloire. mit was für einer Herrlichkeit. Alléluia. Amen. Dieu dit, il était dans la montagne de Dieu. Und er war auf dem Berg. C'est comme ça qu'il était. Und so war er. Je ne connais pas même un prince dans cette terre qui peut égaler à cette Es gibt personne. keinen Prinzen oder ich kenne keinen Prinzen, der das. Ich mache keine Kommentare. Toi-même, tu as lu. Du selber hast es gelesen. Essaye de faire l'image toi-même. Versuch du selber ein bisschen ein Bild davon zu schaffen. Quelle gloire. Mit was für einer Quel Herrlichkeit. niveau. Mit was für einem Quelle Niveau. élévation. Mit was für einem. Ja. Quand tu n'as pas dit moi costume, nanga boy moi Wenn ich ein bisschen meine Krawatte habe, nazo lingana na basala. dann will ich ein bisschen so. Molimo Aber nanga petit malem. dann sagt mein Geist, nein, pass lieber ein bisschen auf. Mais lui, Aber er. ah maman, yo l'a dit moi. Du hast ein bisschen eine Kette an. Moi, Jacques. Mais dis quoi? Aber der, Le jour où on l'avait créé, jeden Tag, wobei déjà, er war so schon. je m'imagine robe alors là déjà qu'il y a Ich will nicht wissen, was für ein Kleid er anhatte. laisse tomber. Lasst es einfach. Verset 15, écoutez. 15. Tu as été intègre dans Als ich tes dich voies. schuf, warst du untadelig und vollkommen. Donc l'intégrité, cela veut dire Das heißt, dass il était aussi saint, intègre. La présence de Dieu il était irréprochable. er war jemand, man könnte ihm nichts zuweisen, man kann ihm nichts zusagen. Il faisait la fierté de Dieu. Er war der ganze Stolz Gottes. Intègre Untadelig. dans toutes tes voies. In allem. Depuis le jour où tu fus créé, Als ich dich, oder an dem Tag, als ich dich schuf, jusqu'à celui où l'iniquité a été trouvée chez toi. bis an dem Tag du anfängst und du Unrechtes tat. Jetzt fängt's an. Verset 16. Vers 16. Par la grandeur de ton commerce, Dein Handel blüht und der Erfolg, tu as été rempli de violence. ein Volk verführte dich zu Et tu as Übel péché. und du hast gesündigt. Je t'ai précipité de la montagne de Dieu. Ah. Ich vertrieb dich von den Bergen
Et je t'ai fait disparaître chérubin protecteur. Vous voyez? Und ich habe die Cherubinen entfernt. Donc, je t'ai enlevé cet honneur de Man hat ihm dann chérubin protecteur. alle diese Cherubinen, alles das, was hatte. Quand on dit chérubin protecteur, Wenn man Cherubinen, die dich beschützen, les chérubins die Cherubinen existent jusqu'aujourd'hui. existieren bis heute. Malgré que l'un de leurs a été jeté, précipité. Auch wenn einer von denen verstoßen worden ist. Mais si tu veux comprendre Aber wenn qui du est verstehen chérubin, willst, was Cherubinen sind, médite bien la parole de Dieu. fange an, das Wort Gottes zu meditieren. Tu verras. Du wirst sehen, Même quand Adam et Ève ont péché, auch wo Adam und Eva Dieu les a chassés du gesündigt haben, jardin. hat der Herr sie aus dem Garten Edens vertrieben. Die Bibel sagt, Dieu avait placé des chérubins Gott hat die Cherubinen devant les jardins platziert vor den Garten, pour protéger les jardins um den Garten zu avec beschützen. les épées. Mit Stäbe. Médite maintenant. Meditiert es. Si vous voulez qui est chérubin, Wenn ihr wissen wollt, wer Cherubinen sind, la Bible parle de 4 êtres vivants de l'Apocalypse die Bibel spricht über die 4 Lebendigen in der Apokalypse, qui ont chacun des 4 faces. die 4 Gesichter haben. Ici, quand tu regardes, c'est comme un aigle. Wenn du guckst, dann ist es wie ein Adler, Ici, c'est comme un homme. da wie ein Mensch, Ici c'est comme un lion. wie ein Löwe. Ce sont des êtres terribles et glorieux. Das sind Leute, die sehr mächtig sind. Mais ils sont bizarres. Aber sie sind Ils komisch. sont puissants. Sie sind stark. Tu lis encore, tu me dis Und wenn du das liest, d'Ézéchiel. dann wirst du sehen, Tu vois que Ézéchiel les a vus dass aussi. Ezekiel sie auch gesehen hat. Ce sont puissants. Die sind- Des êtres très puissants. Die sind sehr stark. Et quelque part même, Und irgendwo auch, la Bible dit ils sont Die Bible- au-dessus de Dieu. die sind über den Herrn. C'est bizarre. Das ist komisch. Qui est au-dessus de Dieu? Die über den Herrn sind. Cela ne veut pas dire qu'ils sont plus grands que Dieu. Das heißt nicht, dass Mais sie Dieu les a viel placés größer parce que sind, aber der Herr hat sie leur über sie travail, getan, c'est weil de protéger la gloire de Dieu. deren Arbeit ist es, Donc, ils sont, die Herrlichkeit Gottes zu ils beschützen. sont tout autour Die sind über du ihm, trône de Dieu et au-dedans über seinen du trône de Thron Dieu. und über seinem Thron. C'est ce qu'Apocalypse dit. Das ist das, was die Apokalypse sagt. Et Marie nous sommes dit, bah, 4 êtres vivants, bah, Fandi na quitte, bah, à comprendre un malin, bah, Fandi na quitte, Und unsere Schwester, Mami Sam, bah, Fandi te met ça na kati. sie saßen nicht, sondern die sind da Parce que drinnen. personne ne peut s'asseoir Weil keiner sur kann le trône de sich auf Dieu. den Thron des Herrn sitzen. Dieu est assis sur son trône Der lui-même. Herr sitzt Mais selber auf dem les Thron. chérubins, les 4 êtres Aber die 4 lebendigen Wächter sind tout autour du trône et um den au-dedans Thron du trône. Même und im Thron. là, vous expliquez en Multimélex, c'est bizarre. Es ist Et komisch. quelque part, on dit ils sont au-dessus. Und de Dieu. irgendwo sind die auch über. Mais non, vous allez Aber wer kann über dem Herrn sein? Chérubin protecteur. Die Cherubinen, die Donc, beschützen. pour vous montrer quel niveau Damit ich euch zeigen kann, in was im Niveau, cet homme était. in was dieser Mann war. Dieu dit, tu étais là. Und der Herr sagt, du warst da. Jusqu'aujourd'hui où j'ai trouvé l'iniquité, j'ai vu l'iniquité Wo ich das Unrecht in dir sah. et je t'ai précipité. Und ich habe dich verjagt. C'est là où Und das ist da, le nom a changé. wo sein Name sich Celui verändert qui hat. était Lucifer Derjenige, der Luzifer war, va devenir wird le diable. der Teufel.